はい、玉那直哉のパイロットになろう。今週も始まりました。番組 MC の玉那です。この番組は航空業界に携わる方々をゲストとしてお呼びし、ここでしか聞けない航空業界のお話を楽しく聞き出し、航空ファンを増やすことを目指しています。そしてパイロットを含む空の仕事に就きたいという夢をお持ちの方々に有益な情報となるような番組をお届けしたいと思います。この番組は玉道場、ザ・ランゲージカンパニー、株式会社 ITEP ジャパン、エアスマート、マスターイン、エアスマートアビエーションアカデミー、スカイサンタビズリゾートクラブ、FSO パイロット留学アカデミー、以上8社の提供でコミュニティラジオ FM ギノワンと FM 宮古からお届けいたします。放送は FM ギノワンのホームページからは YouTube では動画配信を、リッスンラジオでは音声配信を行っております。今日も素晴らしいゲストにお越しいただきました。NAFI、ナショナルアソシエーション・オブ・フライト・インストラクターズ、全米飛行教官協会のプログラム開発のディレクター、ジョン・ニーハスさんにお越しいただきました。私、玉那が以前マスターインストラクターを取得したお話をさせていただきました。そのマスターインストラクター資格を発行しているのが全米飛行教官協会。そのマスターインストラクタープログラムのディレクターが今日お越しのジョンさんです。マスターインストラクター資格取得からもたらす効果は実はすごいんです。我々日本人であればアメリカで仕事をすることに直結することになるってことをご存知ですか？私自身その取得によりアメリカ就労ビザが取得できたという経験もあります。アメリカでプロパイロットになりたいという方々にとっては本日は貴重なお話になるように、本日はジョンさんにマスターインストラクターについてお話を伺いたいと思います。それではお昼までの1時間ほどお付き合いください。Okay, John. I'm getting a little nervous a little bit because... Well, if you're nervous, boy, what should I be? Because, I have to translate both Japanese and English. I don't want to, miss your important story about, and I don't know how much, the explanation I can do that for the audience. But yeah, I'm kind of a little nervous because of limited time. I have faith in you, Tama. Okay. Well, anyway, thank you very much. Again, this is a commercial break, so I'm going to talk about you in Japanese. I think I will stay in the English version just for this commercial break. I don't have to translate in Japanese. Okay. No worries. Okay. One more minute for the commercial break. I know you just finished your flying, right? Yeah. Oh, yeah. Thank you for your time to being a guest today after this busy work. Oh, no. We were supposed to do it this weekend, and I had brought my microphone, and for whatever reason, I wasn't thinking about the fact that you did the video as well. And I suppose it's good because it turns out they were doing a concert right outside my window, and I was in a hotel room in Minneapolis, and I was concerned, even if I had the video, that maybe that would show up on the audio. So it's probably better we didn't do it. Yeah. Okay. Well, that turns out great. Okay. 10 seconds to go.はい、皆さんお待たせいたしました。CM 中はですね、私ちょっと英語でずっとジョンさんにお話をしてたんですけども、実はですね、ジョンさん、先ほど冒頭でお話しましたけども、NAFI、マスターインストラクターのですね、ディレクターなんですね。で、先ほども CM 時間中のお話したんですけども、ジョンさん、先ほどまで実は、フライト、メインのお仕事である、ジェットを飛ばしてたということをお聞きして、仕事終わった直後に今日はご参加いただいております。ではこれからちょっとジョンさんにですね、自己紹介をしていただきたいと思います。Okay, John, I just explained to the audience that you just get back from the jet operation work and then you're so busy. But let me ask you to introduce yourself to the audience. In English is okay.
All right. All right. Well, first and foremost, Tama, thank you so much for having me. And hello to everybody out there. My name's John Niehaus. I'm the Director of Program Development for the National Association of Flight Instructors. I've been with NAFI for, I think about 11 years or so. And through that process, I've held a lot of different hats and done a lot of flying. I've been a flight instructor for, I think about 14 years. And in between all of that, I've also flown for the airlines. And of course, as Tama mentioned, I'm a corporate pilot for the Whirlpool Corporation here in Michigan in America, the state of Michigan. Okay, thank you very much. ジョンさんはですね、もうかれこれ11年この NAFI に、所属しているらしいです。インストラクターとして、もうこれまで14年ですね、働いておりまして、で、エアラインにも、アメリカのエアラインにも、所属しておりました。で、今現在はミシガンをベースにしたコーポレートジェットのパイロットとして活躍をしております。Yeah, so during this period, we have really spent a lot of time growing the different programs in NAFI. And what we're here to talk about is the Master Instructor Program, which congratulations, because Tama has become one of the Master Instructors that we have, and we're so happy to have him. Okay, thank you. ジョンさん今ちょっとメンションしてくれましたけども、私がですね、ラジオでもお話ししました。確かブログとか Facebook にも書いたんですけども、マスターインストラクターを取得したことについて、おめでとうございますというふうに伝えていただきました。もうジョンさんからもお話がありましたように、今日はメインとしてですね、そのマスターインストラクターについてのお話を今日はお伺いしたいと思います。じゃあそれでは最初、マスターインストラクターってそもそもどういうものなのかっていうものを質問していきたいと思います。それでは第一発目ですね。Okay, John, we just talked about the Master CFI, Master Flight Instructor. Would you please tell us what the Master Flight Master Instructor is? Sure. A lot of professions have these types of accreditations to essentially show those that go above and beyond the call of duty. Those that are the most active, in a lot of cases, the most professional, and really want to prove that that they are at the highest of their capabilities within the profession. いろんな産業でですね、プロフェッショナル専門家っていると思うんですけども、その中で、現在活動している中で、その重要性というか、その価値というのをしっかりと証明する必要があるというところから始まったところです。The accreditation isn't to necessarily say that the master instructors are better instructors than your other flight instructors out there. But what it does show is that this instructor really cares about the profession, about their clients, their students, and about the aviation industry around them. And we'll sort of go over some of the reasons why this is the case when we start getting into what the requirements of the program actually are. Thank you. このマスター CFI っていうのは、その他の CFI と比べて素晴らしいだとか、じゃあ普通の CFI がダメだとか、そういうものではなくて、いかに目の前のお客さん、インストラクターであれば生徒さんですよね。その生徒さんたちに対してプロフェッショナリズムを持って接しているかというものを証明するものだというところで、これからお話をするその必要な要件もそこに含まれています。One of the really important things about this accreditation is it actually it puts a responsibility on the members that have taken it upon themselves to earn this, because it's a reason to mentor and give back to other instructors. It's not just a way to elevate yourself, but it's a way to elevate your fellow instructors and make sure that not only are you providing this amazing product, but that your fellow instructors are doing it and they're constantly growing, and it allows you to be able to say, well, I have given back and contributed and made the industry better for it. Thank you. 先ほどもお話ししたんですけども、そのインストラクターとしての資質というよりも、他の方々と一緒になってやる、他の方をメンターする、
教えてあげる、教育するですね。それは社会貢献につながってくると思うんですけど、そのお互いに成長するというところができているかどうかっていうのが、着眼点だと思います。そういう意味でですね、じゃあ、そのマスターインストラクターっていうのは、インストラクターであること、そしてそういった、他の人に対してちゃんと、コミュニティに対して貢献ができることっていうのが、着眼点というところだったんですけども、じゃあそのですね、実はマスターインストラクターには、いくつか種類があるんですね。それについてお聞きしたいと思います。マスターインストラクターの3種類についてお聞きしたいと思います。Okay, John, we understand that was the one master instructor for, but there are several, three designation in there. So could you please tell us what are the three types of designation in a NAFI master instructor, please? Absolutely. So there are, as you mentioned, there are three. We have sort of a gateway or a initial master instructor, and we call that the associate master instructor. That's for somebody who really wants to become a master, but isn't quite to the experience level to be able to achieve that just yet. The second one is what we call our master ground instructor. This is for somebody who uses their time professionally to teach individuals on the ground about the art and science of flying. So teaching ground schools and teaching different programs and things that don't necessarily require you getting behind the yoke of an airplane. And finally, we have our sort of flagship program, which is just called the Master Instructor or Master Certified Flight Instructor. And this is sort of the full-fledged, the initial program that we created. And this is, I'm not sure. It's the flag bearer of the program, if you will. Okay, thank you. この3つの、カテゴリーかな、デジグネーションがあるんですけど、まず一番最初のステップとしては、アソシエイトマスターインストラクターっていうのがあります。アソシエイトっていうのは、そのマスターインストラクターになるまでの、一番最初のライセンスと。一番最初のこのマスターインストラクターが一番最初に始まったこのプログラムなんですけども、プログラムやっていくうちにそこにたどり着くまでのまずサブ段階を作ろうというところで、今アソシエイトマスターインストラクターっていうのがあります。これが一つ目ですね。で、二つ目に、マスターグランドインストラクターっていうのがあります。これは必ずしも飛行機に乗って、操縦を教えるだけではなくて、いわゆるパイロットに必要な知識というものを伝えていくというグランドインストラクターとしてのマスターという称号を与えようというところですね。そして3つ目に、これが一番最初のスタートであったマスターインストラクター。この3つがまず基本としてありますというところです。その3つの中でですね、ちょっとこれから聞きたいなと思うんですけども、いろんな、これからパイロットを目指す方、インストラクターを持っている方いらっしゃると思うんですが、じゃあその、何からスタートしたらいいのかっていうところで、アメリカの場合はグランドインストラクターもあり、フライトインストラクターもあり、様々なのがあるんですけども、どこからスタートしていいのかなって、ちょっとおしゃべりベースで聞いてみたいと思います。John, I thank you very much for a clarification what the three designation for the Master CFI. And we understand that there are Associate Master and Ground Instructor and Master CFI. And obviously, the Master CFI is the last one because it takes some time. So how would you recommend to be that level, starting with the Associate first or Ground Instructor first? What would you recommend? Well, and before I answer that, just sort of a clarification on the standard master. The nice thing about that is it's a really good blend between the activities that you would complete in the air as well as the ground. So it does require a little bit of both. But as anybody who's gone through the flight training programs out there, you recognize that even a flight instructor provides a significant amount of ground. So the master instructor is kind of that combination of the requirements of teaching somebody the ground knowledge, but also the flight knowledge behind the airplane. Now, the best way to get started, it sort of depends on where you are now. If you are just starting out as a flight instructor, the associate master is a great place to start because it doesn't require the time duration to be a CFI.
And it doesn't require as many CEUs or the credits that we use to sort of determine who has earned enough time and has done enough to earn the accreditation. It actually requires half of what the standard master CFI requires. So it's a great place to start. Okay, thank you. All right, thank you very much. ですね、まずこのアソシエイトがグランドとか今話してましたけども、基本的にはそのマスターインストラクター、フライトインストラクターといえども教える、フライトするだけではなくて、その資格に関連づける知識、座学っていうのは当然必要となってくるので、そのあたりから貯めていけばいいんじゃないかというお話でしたね。そしてやっぱりおすすめするのは、まずはアソシエイトインストラクターから始めていこうというのをおすすめをしておりました。というのも、通常のマスターインストラクターの半分の時間、クレジットであるということと、年数の制限がないんですね。なので、一番早めに始められるものとしてアソシエイトを推薦しておりました。で、じゃあその中で、いろんなさっきお話した3つがあるんですけども、その3つそれぞれのなり方みたいな応募条件ですね。ちょっとそれを聞いてみたいと思います。Okay, John, thank you very much for clarification. But let me ask you the eligibility requirement for Associate Master and Grand Master and Master CFI individually. So, we'll start with the Associate Master. And really, like I said, it requires half of the time commitment that a standard Master CFI requires. So instead of the 32 credits, it actually requires 16 of those credits. And we start getting into how these credits are distributed. And so we have 4 categories that these credits are put into, or buckets is what I like to call them. And I believe we're going to get into that a little bit later, so I won't get too far into it. But just know that we've got these credits. Now, the rough equivalent of them is about 15 hours worth of work or 15 hours worth of effort. The base minimum of instruction given that you need to have is 500 hours. So about a half also of what the minimum hours dual given you would have to have as a master CFI. Okay. All right, just let me get into that. まずですね、条件としてアソシエイトマスター、先ほど一番おすすめだよって言ったアソシエイトマスターで言うとですね、時間で言うと500時間の、教育経験ですねっていうのをお話してました。で、先ほども繰り返しになりましたけども、通常のマスターは、32単位の活動が必要なところを16単位で必要。つまり半分の時間でいいということをおっしゃってました。この単位というのも後で説明があると思うんですけど、今お話ししていたのは、約ですね、15時間のその時間、教えた時間、準備した時間、ペーパー、すべてその時間、それが大体1単位というふうに評価されているようです。で、じゃあ実際どういった内容が必要かというと、4つのカテゴリーがあるんですけど、これは次の質問でお答えしますというところでした。Okay, John, so I know you were going to say about the 4 different category, right? So let me ask you this. Well, let me ask you in Japanese first. Okay. この必要な条件としてですね、いろんなカテゴリーがあるんですけども、先ほどちょこっとお話した4つのカテゴリーっていうのが実はあるんです。その4つの必要なカテゴリーについて、少しお聞きしていきたいと思います。Okay, John, I know you were about to say that, but there are 4 categories in activity requires. Please explain to us about that. So the master instructor and the associate master use the same 4 categories. The ground is a little bit different, and we'll talk about that as we get into the eligibility requirements for ground and the other one. But basically, we have instructor category, which is, you can think about that as anytime you are operating as a flight instructor in either an airplane or a simulator, and you're teaching flying, right? So these are things like teaching somebody towards a flight rating or a certification, doing things in America. We have flight reviews and instrument proficiency checks and insurance checkouts. So anything that culminates in a goal behind an airplane. That's the first one.
じゃあ一つ一ついきますね。Little by little. There's a four. So first one. 4つある中で、まず最初の一つなんですけども、インストラクターとしてのカテゴリー、活動カテゴリーです。いわゆるフライトインストラクターとしてやる活動っていうのは、飛行機に乗って教えること、そしてシミュレーターに乗って教えること。で、教える内容がですね、資格取得に基づく、資格取得のためのものであったりだとか、フライトレビューだったとか、そういった飛行機を乗るために必要な資格、フライトに伴うインストラクションというのが、まず一番最初の大切なインストラクターカテゴリーです。インストラクターカテゴリーです。では、2つ目聞いてみたいと思います。Okay, John, what is the second one? So the second one is educator. And think of educator as think of it like the ground instructor. So it's things you're doing on the ground towards somebody learning how to fly. So it could be teaching a ground school. It could be doing ground lessons, maybe tutoring students in ground activities. Anytime you're actually teaching a student, or in America, we call them learners now, and you're teaching them a concept that they're later going to use to go fly or to learn how to do something associated with flying. ありがとうございます。Thank you very much. 2つ目のカテゴリーとしては、エデュケーターというカテゴリーですね。で、エデュケーターというのを考え方とすれば、グランドインストラクターとして、従事している業務。フライト以外のですね、グランドインストラクターとして関わる。例えば、もちろんそのグランドを教えることもそうでしょうし、そうですね、セミナーとかも含めてですね、そういった教育事業に対して、認められるアクティビティというところがエデュケーターというカテゴリーです。では、3つ目聞いてみたいと思います。Okay, John, what's the third one? So the third one, and what makes the Master Instructor program special is that it's not just about knowledge. And we talked about this already. It's about bettering yourself and bettering the community around you. So the third one is what we call service to the aviation community. It's what have you given of yourself back into the aviation world. So aviation associated charities and things that help young people get into flying, or essentially any kind of charitable work that you would give back and use to improve the community around you. That's what these kinds of things are. Thank you. 3つ目がですね、これとてもすごいスペシャルだと思うんですけども、いわゆるインストラクターとして、先ほどの2つ話した、いわゆるフライトインストラクターとかグランドインストラクターとかっていうような知識、技術を教えるのだけではなくて、3つ目がすごく大切なんですけども、サービス to the aviation community、航空業界、航空の社会貢献ですね。航空に特化した社会貢献をするというところが、この3つ目のカテゴリーになっています。例を挙げると、例えば若い方々に飛行機を伝えてあげるだとか、ボランティアベースでですね、様々な活動を通して、地域の方々に航空っていうのを知ってもらい、航空の普及のために活動する、っていうのがあります。これ私今ラジオやってるんですけど、これ当てはまるのかな？ Hey John, by the way, service to the community, I think I'm doing this radio show about how we expand the aviation community. Is that fall under? Oh yeah, absolutely. Thank you. 上手なこのはい。I'll sign なる your そうです。completion form. Okay, I will do that. 今実は私が今やってるこのラジオっていうのは、冒頭お話している通り、航空のコミュニティを広げたいっていう活動をしてるんですけど、それは当てはまりますから、もちろんだよと。それはもう記入して次、アプリケーション出してっていうふうにお話ししてました。Okay, thank you very much. So, what is the fourth? So the fourth one is what we call professional development. And this is what kind of effort have you sunk into yourself to make yourself better, to grow as a better pilot and a better flight instructor. So have you done any new training for yourself? Have you earned a new certification? Have you taken a class or gone to a seminar? Anything that has made you better can count towards this. 4つ目、最後になるんですけども、プロフェッショナルアクティビティというところで、自分自身、応募者の
パイロットが自身がどのようにして自分自身の向上をするかというところで、具体的に言うと、新しい資格を取ったりだとか、授業を受けたりだとか、セミナーを受けたりだとか、新しいレーティングをつけたりだとか、そういった自分自身のパイロットとしての活動の幅を広げるっていうんですかね。そういうものが含まれるというところですね。はい、ありがとうございます。これまで4つのカテゴリーがありましたけども、このカテゴリーを、じゃあさっき言ったどのぐらいの量が必要なのかってところがちょっと質問してみたいと思います。Okay, John, I understand that there's a 4 different category and that you said the total is 36 credit. 32 for the Master CFIs and 16 for the Associate. Correct. Yep. And so we talked a little bit about the requirements for the associate, and it's worth noting that there is no time duration that you need to have a CFI certificate for the associate. So as soon as you have the 500 hours and as soon as you have enough activity to meet that 16, you can apply. Now, the standard master, this is where we start talking about there is a requirement. You have to have had your certificate for 24 calendar months, so 2 years, and you have to have 1,000 hours of instruction given. And then, of course, we've got, instead of the 16 for the associate, we have the 32 credits that go towards the standard master. So it's the programs are structured very similarly, but the required activity and the time that you've been a professional instructor is increased. Okay. Thank you. 質問をちょっと一つ飛び越えてですね、さっきのマスターとアソシエイトの違いでちょっとお話してもらって回答してもらったんですけども、この4つのカテゴリーをやる上でですね、最終的な時間というところで言うと、この4つのカテゴリー全てにおいてやらなくちゃいけないんですけども、アソシエイトの場合はそれが500時間のインストラクションと、あとはその16という単位ですね。それがあれば、もうすぐにでもアソシエイトが申請できますよというところでした。一方で、マスターインストラクターというのは最低24ヶ月、つまり2年ですね。2年間の期間を従事しないといけないという長さの規定はあります。で当然、その必要なクレジットも32クレジット必要ですし、で教えた時間というのも1000時間必要であるというところで、なので先ほどおっしゃっていた、まずアソシエイトからやった方がいいんだというところがここだと思うんですけども、改めて聞きたいと思います。その4つのカテゴリーが、さっきのインストラクター、エデュケーター、サービスとコミュニティ、プロフェッショナルっていううちで、みんな同じぐらい必要なのか、それとも何が一番多いのか少ないのかみたいなちょっと細かい話を聞いてみたいと思います。Okay, John, can you please clarify that there is a 4 different category for both Associate Master and also Master CFI, but I know there are, say, the flight instructor activity must have so many, like almost 50% or 80% of the total, or maybe just a couple of percent of the professional. I know there is some ratio on the 4 different category. Can you please explain about that? Yeah, so with the master instructor, about half of the required credits must be in the instructor category. And then there's a breakdown for how many would be in each of the other 3. And what we find is that when you add all of those up, it doesn't actually equal 32. So what that means is that with the remaining activities, to get to 32, you can put them in any of the buckets that you see fit. So if you have a lot of ground instructor activities and you want to have more than the required minimum ground to meet that 32, you could. Thank you. 先ほど4つあったカテゴリーの中で、やはり一番大切なのは、インストラクターとしてのアクティビティというところで、さっき言った32単位とか、必要なアソシエイトで16単位のうち、半分はインストラクターとしてのアクティビティがどうしても必要だと。で、それ以外のことに関しては、そのさっきの3つですよね。エデュケーターであったり、サービスとコミュニティであったり、プロフェッショナル。そういうところにいろいろ積み重ねをして、で、最終的にはその必要なものに持っていくと。結論から言うと、やっぱりインストラクターっていうのが非常に重要性、時間に重きを置いているので、というか、インストラクター自身、インストラクターということ自体がそもそもインストラクターなので、そこはもちろん重要視するんだけども、それ以外の半分に関しては、他のところをぜひとも、クレジット、
アキュミレートしていってほしいというところでした。そんな中であっという間に30分経ってしまいました。一回 CM を挟んでいきたいと思う。Okay, John, I know it's been almost 30 minutes already. It's all half. Oh. Yeah, it's been 30 minutes already. Well, we still have to talk about the master ground instructor. I know. So that let me talk about the ground instructor first, and then let's take a commercial break. So I want you to tell us about the ground instructor, master ground instructor, please. Go ahead. Yeah. So we talked about the idea that the associate can be a great gateway into the master. The master ground can be too. The master ground is structured very similar to the other two programs, with sort of one difference. Instead of having the instructor category, the one that talks about being in an airplane and instructing, we actually replaced that, the heaviness of that, and turned that into educator. So educator is the bigger bucket, if you want to call it that. And then we added what's called creator of media. And what that basically means is that is a bucket of the things that you've made to help teach your students. Have you done PowerPoints? Have you structured a curriculum? Have you made videos, or even created an educational app? Anything that you can think of that somebody could read or watch or play with that would show them a way to learn how to become an aviator. Thank you. ですね、実は一つマスターグランドインストラクターについて抜けてたというので、そのあたりをちょっとお聞きしました。マスターグランドインストラクターっていわゆるフライトインストラクターではないので、飛行機に乗って教える、シミュレーターに乗って教えるではなくて、別の項目、つまりエデュケーターというところに重きを持っているというところでした。でその中で、面白いのがですね、クリエイト、メディアを作るというところですね。例えば、パワーポイントを作ったり、セミナーのパワーポイントを作ったり、実際にビデオを作ったり、そして、アプリを作ったり、そういったさまざまなメディアを作成して、社会に貢献する、航空業界に貢献するという活動、これに、エデュケーターとしてカテゴリーを、つけて、そこを目指していただきたいというところでした。他に何かありますか？ Anything other than the master ground instructor you want to add on? Well, I think it's important to know that, while the ground can be sort of a gateway into the master flight, they're kind of on the same level. So it's not to say that one is a higher ranking than the other one. They're just different. So for someone who really works hard at being a ground instructor, they should be really proud to be able to earn this accreditation. It's not to say that, oh, I got this one and I need to get the next one. This one is the top of the mountain too. はい。グランドインストラクターっていうのが、いわゆるフライトインストラクター下だとか、そういうものではなくて、これはあくまでも違うカテゴリーだということを強調しておりました。例えばもうフライトインストラクター持ってなくて、グランドインストラクターで集中して、その先ほど言ったようなメディアを作ったりとするところに特化しているんであれば、そこはそこで、もうトップになることもできるんだよというところで、マスターグランドインストラクターっていう立場もすごく大切というお話でした。Okay, now let's go to the commercial break. では、一回 CM に行ってみたいと思います。Okay, the second commercial break. All right. How are we doing? All right, doing good. I try to catch up in my manual. I hope I didn't miss any, but yeah, it was great. It's great for me to understand what the associate master and also master ground instructor as well, because I got experience by myself for master flight instructor, but I'm not too familiar with the associate master and ground instructor. I know there's some people out there who are looking for associate or ground instructor. That was a very good clarification. Yeah, and I wanted to make sure that we put some focus on the ground, because per our previous conversation, you mentioned that, maybe a lot of people in Japan would be more able to qualify for the master ground, because you said that flight training isn't really, available. So the ground might be a great way for them to start. In, should they then get into the flight training aspect, then they can kind of go and do the next thing. That's right. That is very right. So let's talk about the master ground instructor for those who are looking from Japan. Okay. After the commercial break. Yeah, that's a very good idea. Don't get me wrong. There are some flight school out there in Japan. Also, there are a lot of flight instructor flying out there, but not many as you see in the States.
That's a big difference. Okay. That's master. So both master CFI and master ground and associate master is kind of new, right? It's not like the original program is the master CFI. Yeah. And then we sort of branched off into the other two as we saw a need for them. Right. And the other point that's important, and I don't know if you want to touch on this or not, but it doesn't matter what you're instructing in. So if you're instructing in a helicopter, if you're instructing in a glider, if you're doing pure like 121 simulator stuff. Okay. All right. Commercial breakout. So let's talk about just 日本語で。コマーシャルでお話してたのが、マスターインストラクター、マスターグランドインストラクターに関して言うと、例えば日本で中があるんじゃないかってお話してたんですね。というのも、やっぱりマスターインストラクターだったり、アソシエイトマスターっていうのはフライトをするという行為が入るので、なかなかそういうインストラクターが少ない日本であれば、マスターグランドインストラクターの方がいいんじゃないかというお話をしていたので、じゃあそのあたりを、お聞きしていきたいと思います。Okay, let's talk about Master Ground Instructor for those who are looking into it from Japan. Sure. So how would you recommend them to be the Master Ground Instructor? So if you are teaching people how to fly or about flying and you are utilizing a ground certificate, this is exactly what you're looking for, or at least we hope so. All of the things that you're doing in your daily life will qualify. So again, things like teaching ground school or tutoring a student, or maybe you even have a computer-based sim that you set up so you can teach various navigational techniques, or you use an app. All of these things count. It's a common misconception that people don't they always think of flight training as being behind an airplane, and there's so much valuable effort and valuable instruction that goes into teaching students on the ground. Okay, thank you. マスターグランドインストラクターっていうのは、いわゆるフライトをする以外のことすべて、いわゆる日常生活の中で結構やってることではないかというところでしたね。もちろんグランドスクールで教えるだとか、PC ベースのシミュレーターで教えるだとか、そういうことをおっしゃっていました。で、そこで私一つ気になったんですけども、じゃあその PC ベースとコンピューターっていうのは、あくまでも本当に PC ベースでいいのか、それとも FA アプローブじゃないといけないのかとか、あとは、そのマスターグランドインストラクターに関して言うと、じゃあグランドインストラクターっていう資格がないとできない。この2つについてちょっと聞いてみたいと思います。John, I have two questions for you regarding to the master's ground instructor. You just mentioned about the teaching in ground school and also the using the PC-based simulator. Based on that two things, I have two questions. One is, do they have to have FAA or government issued ground instructor certificate to apply for master ground instructor? That's the first question. Let me just check. So for the master ground instructor, they do. Now it doesn't have to be FAA. So if I'm not sure if Japan has the same sort of types of certificates, but if you have the Japanese equivalent of that certificate, it would totally count. So it doesn't have to be US certified. Okay, very good, very good. Okay, one clear. Okay, next question was, I was going to ask you about you just mentioned PC-based simulator. There's tons of PC-based simulator available for the home user. Right. Versus, FAA approved simulator or FAA approved the flight training device. So there are two big different categories. Very different. So PC base is okay to use for the advanced ground instructor certificate? So it really comes down to how you're using it, right? So if you are applying for, say, the Master CFI, if you are doing simulator training, you would want it to be in an FAA approved or whatever your controlling agency is, a approved device. And generally the way I look at it is, can the student log the time in a logbook or can they not? If they can, then it counts towards the Master CFI. Now, when I say the PC-based trainer, I think of it more as a prop. So if I'm a ground school instructor and I'm trying to teach
a class of students how to understand a VOR. If I sit them down in front of a non-approved PC-based simulator and I show them like, this is what it looks like when I turn the knobs, and this is what it looks like when I do this, it doesn't matter whether that flight time is loggable or not. It matters that they're learning something. So when we're talking about ground activities, FAA approved or not, doesn't matter. Thank you very much. さっき2つ質問しました。まず1つ目は、1つ目は、グランドインストラクターの資格ですね。に関して言うと、FA だけじゃなくて、日本であっても、他の国であっても、その国が認めるそういった資格に関して言うと、いわゆる地上座学を教えていいという資格であれば問題ないというところが1つでした。で、2つ目に関して言うと、FA ブループなのか、航空業を認めたものっていうのは基本ログができるので、そのログができるものに関しては全然問題ないというのをおっしゃってました。逆に PC ベースになると、例えば、よくあるのがグランドスクール、授業の一環として、じゃあ VR ってこういうふうに使うんだよとか、そういうためにシミュレーターも一緒に使うっていうケースが多々あると思うんですけど、そういうもののシミュレーターの使い方っていうのはもう全然、グランドインストラクターとしての活動の一環なので、全くもって問題ないということで、明確に今日は、クラリフィケーションができました。ですね、John, thank you very much for the clarification so that they can work on the master ground instructor、while they're in Japan and they can be the best of the ground instructor. Absolutely. はい、ありがとうございます。今のお話でね、ぜひともその皆さんもそのマスターグランドインストラクターから目指して、そしてマスターグランドインストラクターとしての地位を築いてですね、その次のステップに進んでいければなと思います。後半はですね、実は私が、ビザを取得したというところでですね、お話をしていきたいと思います。このラジオでもお話をしました、私がマスター CFI を取得することによって、実は O1 ビザを取得できたと私は思ってるんです。で、これはですね、先ほどジョンさんが説明してくれたインストラクター、エデュケーター、もちろんそうですけども、サービストゥーダコミュニティっていうのが非常に大きく貢献してるなと思うんですね。でそういう意味では、ちょっとこういったお話を、していきたいと思います。まずは、ジョンさんに対してね、このアクティビティ、実はジョンさんがいたからこそ、そのマスター CFI っていうのを申請にですね、O1 ビザの申請に、ジョンさんからレターもいただいたんですけど、ちょっとその辺をお話してみたいと思います。Hey, John, do you remember when I applied for Master CFI last year, and then I asked you to get a letter from NAFI, from you, director of the Master CFI, for my O1 visa application. Do you remember that? I do. So that was very, very appreciated. Without that letter, my O1 visa application cannot be completed, cannot be accepted by the government. So that's the very big deal for me. That's why it's important to get the Master CFI to apply O1 for my case. Maybe different visa, but in my case, O1 visa is based on my Master CFI's accreditation. So thank you very much. I like to say thank you so much for me to be the Master CFI, and then I get an O1 visa. Well, Tama, you earned it. You put a lot of hard work into it, and you absolutely earned it. And one of the most important things here at NAFI is our desire to help and support our members. And we look at ourselves as just a way to, or a conduit for us to support you and recognize the achievements that you have earned. And so in this case, for you to have found a new way to use the Master Instructor program, it's amazing. We're so pleased that you were able to do that. We're so pleased that we were able to help you. I'm happy because, I got to play a part in this part of your life, and that's really important for me. So I'm so happy that it worked out.
Thank you. ジョンさんもあの時のことを覚えていらっしゃったようでした。そもそも NAFI という団体がですね、そのメンバー、そしてマスター CFI のサポート、それぞれの人たちがそれぞれのミッションを持っていろいろ活動してるんですけど、それぞれのミッションのその成功のためのサポートをすることも一つの役割なので、そういう意味で私が今回マスター CFI というのを使ってですね、O1 ビザを取得するという新しい方法っていうのを築けたっていうのを、まず一緒にできたっていうのをすごく嬉しく思っておりますというところです。ありがとうございます。でですね、その中で、じゃあ私も先ほどお伝えしたんですけども、さっきジョンさん話してましたね、4つの中で、私自身が、これ私の今までの経験です。エデュケーターズ、そしてサービス・ダ・コミュニティというこの2つのカテゴリーっていうのが、実はすごく、このマスター CFI だったりもそうですけども、O1 ビザにとってすごく貢献したなと思ってるんですね。ちょっとその辺をお話ししてみたいと思います。Hey, John, me personally believe that the 2 out of 4, I know 4 is all good. Instructor, educator, service community, professional activity, all good, yes. But if, especially for educator and a service to the community, it's very, very important. Not just master instructor, but also the O1 visa. What do you think about that? You know, it's funny. Teachers in all cultures, I think, don't get the credit that they deserve, because the act of actually teaching another human being is a service to the aviation community or service to the community in itself. So it's kind of one sort of feeds off the other one, and making the world a better place and making the aviation community better than when you found it. Is something that we really value and we want to recognize, and that's where a lot of this comes from. And you know, like you said, as far as the O1 visa is concerned, I'm not super familiar with it, but I think that that as a culture, one of the things that Americans and Japanese can all agree on is that we really value the positivity that creates, and we really like the idea that you know, somebody cares about those types of values, and so that's really important. Thank you very much. やはりその点に関しても、ジョンさんは同意していただいてですね、なかなかその先生だとか教育職の方々っていうのは、なかなか評価されることがあまりないというところで、そういうものをしっかり評価することによって、そのマスター CFI であったり、当然その O1 ビザにもつながると。で、この O1 ビザに関しては、ジョンさんはそのビザの専門家ではないので、そこまであまり詳しくはないんだけども、やはりその地域貢献というところが、やはりしっかり認められることによって、最終的にO1ビザにつながったというところでは、全くもって同意できますというところでした。で、これ皆さんに本当に声を大にして言いたいんですね。インストラクターとして教える、パイロットとして飛ぶ、これはもう大前提なんですけども、ビザを取る、マスター CFI を取るだけではなくて、それが目的ではなくてですね、私自身がやってみて思ったんですけども、結果的にビザ取得につながったなっていうのが非常にあるんですね。そういう意味では、ぜひともそのマスター CFI を目指して、そしてビザが取得できるような活動を普段からしておくっていう意味ではすごく大切なのかなと思います。で、次の質問、私準備してきたのは、これなんですね。今お話したのは、私がアメリカから見ると外国人がマスターを取ってでビザを取得する。じゃあこれ我々日本人の話だと思うんですけども、もちろん NAFI は全米、世界中の人に対してマスターインストラクターを発行しています。じゃあマスターインストラクターを取得した人たちが航空会社に入っている方もたくさんいるんですよ。じゃあインストラクターのプロになるためのマスターインストラクターではなくて、航空会社に入るため、もしくはコーポレートジェットに入るための人のために対して、このマスターインストラクターどう評価されるのかっていうのをちょっとお聞きしてみたいと思います。Okay, John, we talk about the how our regular activity will count towards Master CFI and for me to get a green card, the O1 visa. But let's talk about the how Master CFI can be recognized by the airlines or corporate or business jet or regular aviation community. How do you think about that? I think that all of these organizations are looking to see the effort level that you provide into what you're doing.
They want to make sure that you don't look at whatever you're doing now as nothing but a stepping stone to get to somewhere else. If you aren't putting your all into what you're doing, what makes them think that you're going to put your all into working for them? And having been at the airlines, one of the favorite things that they told me on day one of training was they asked us all and they said, hey, how many of you are candidates coming from the flight instruction community? And a bunch of us raised our hand, and they said, you know what? That's great. That's great. And there's this misconception that being an instructor is not a professional activity, and it absolutely is. And the reason why they were so happy that a good portion of our learning class were instructors was because they knew that, an instructor has to know what they're doing to be able to teach someone else. Which means that you come in with a certain amount of skill and you come in with a certain amount of knowledge. You have to understand what flying means and how to do it and how it works. But then in addition, it means that you understand learning. And if you understand learning, you can be taught and you become a more successful candidate in their training environment. So they want to know that you put effort into your career so far. They want to know that effort is going to continue, and they want to know the level of which they think that you're going to be successful. And the airlines have chosen that flight instructors are successful candidates. Thank you very much. ですね、やっぱり私、お聞きしたその航空会社っていうのはマスター CFI どう評価するかということに対してなんですけども、これは全ての組織においてマスター CFI っていうのは評価されますよと。全ての団体組織ですね。これはそのステップストーンというところだけではなくて、本当にその最終的なゴールを目指すいろんな方々に対してもすごく有益な資格だと思いますと。例えば、その彼がいたその航空会社とかいろんなジェットオペレーションがあるんですけども、その新しく来る方々っていうのは、ほとんどが CFI、フライトインストラクターの経験者なんですね。なので、その方々に、この教室に今まで教育した人は、教官の経験ある人だったらもうほとんどの人が手を挙げるぐらいっていうぐらい、今はアメリカの航空業界っていうのはフライトインストラクターになって経験を積んでからのステップアップっていうのがもういわゆるもう常識になっている中で、そういう方々がほとんどだと。で、その中で、さらにそのマスター CFI というところで、一つ、クレジットがあるという状態であると、その飛行機を教えること、学ぶこと、これがしっかり理解をできている人たちだというところで認識をされていると。で、それは当然成功につながるだろうということを明確におっしゃっていましたね。なので、じゃあ実際マスターインストラクターがどのぐらいの人がいるのかっていうのちょっと気になるんですけども。So, John, when I look at the website, there's no actually numbers on the Master CFI in the NAFI in the past. I think a little over 1,000 maybe, but do you know how many actually recognized? It's right about there. I haven't looked at the numbers recently, but they're small. And that's okay. The reason why it's small is because it's difficult and it means something when you achieve it. So it is less than 1,000, and the program's been running since I believe about 92 or 93, and that's off my memory, but it's been going on for a while. And so again, it really comes down to if you've put in the effort and you have achieved it, it really means something. And it's something that a lot of people have not been able to achieve. Thank you. 人数がですね、ホームページも確か書いてあったと思うんですけど、1000人足らずなんですね。で、これ1992年からスタートしているプログラムなので、まだ日は浅いんですけども、それでもまだ1000人もいないと。ただ人数はそんなに関係ないんだというふうにおっしゃってましたね。でも私自身はその人数が大変な何かな聞こうかなと思ったら、ジョンの方からですね、やはり取得するのが難しいと。いろんな手続きも煩雑でしょうけども、活動もいっぱいしなくちゃいけないというところでした。では最後にですね、OK, John, last question. 最後にですね、ジョンさんから、いわゆる現役で以前、エアラインでも飛ばれてました。今、ナフィのディレクターです。そしてビジネスジェットも飛ばしています。その方々から私たち日本で飛ぶパイロットが、例えばアメリカに行きたいという方にメッセージをお聞きしてみたいと思います。OK, John, last message to the audience who wanted to get the Master CFI working for the United States to fly as a professional pilot. Any message?
Keep Please. at it. It takes time. It takes a lot of work. It takes a lot of effort. But it's worth it. And especially if you want to come to the United States, there's so much opportunity. We need flight instructors. We need talented pilots. We need you. And to be an instructor, it's such a great experience, and it does lead to so many opportunities, either in the instructional world, or as we've talked about previously, in the airlines or corporate, or however you choose to go, whatever path yours is. But ultimately, if you want to come to the United States, there's so much opportunity right now, and we'd love to be a conduit to help you get there.Okay, thank you very much. はい、ジョンさんからはですね、時間も努力も必要だけども、これはすごい機会が待ってるよと。アメリカはものすごくパイロットが足らないと。でインストラクターも足りないし、そして、タレント、才能のあるパイロットもどんどん欲しいと。この機会を逃さずにですね、ぜひアメリカに来てパイロットにチャレンジをしてほしいという言葉で締めくくりました。Okay, John, thank you very much. The radio show will be in about 20 seconds. Let me conclude in Japanese. はい、番号も本当あと少しですね。本日は全米飛行教官協会のプログラム開発ディレクタージョン・ニーハスさんにお話を伺いいたしました。非常に貴重なお話ありがとうございました。また来週です。さようなら。Bye. Thanks for having me.